บาทสุดสดบองโอนตุสนิกชนเนาะงานนี้ยมเพื่อเมเรียนมวยเตะโตนการดำลายกายระนอบบาไกายระนอบตุลตัวบานี่คือฮาวดีทีวีบาดีทีวีไอวิดีโอนี้คือยังเพื่อโยปราปราบานสำหรับกรุ๊ปกายระนอบต่างอ๋อวิภูการเพื่อหนึ่งและคันเวียจะเดียงจะเดียงคะแนนได้บานกายระนอบเซ็งเซ็งก็ยังเพื่อเต้าเวียกูการเวียจะเดียงหนึ่งคะแนนได้บานมันจะเข้าคะแนนมาเต้นี่ยังบางไฮที่เราเบียบดำล้างมาจังบองโอนมาจะโน้นเคยเป็นกิลุกไตหรือนอบมาบองโอนจังเรียนดำล้างครูนัยหรือก็เชียงเชียงในจังใจดำล้างหรือก็เราเมียนการควักหาได้จังกอดหามือตามตามวิตาโอนิบานไอวิตาโอนี่ยังนำเพื่อจีบันโตบันโตบันโหดดาววิธีดักสายปัญหาเมียนปัญหาเราดักสายอย่างไม่มาการดำล้างการเพื่อมาจากเมียนปอกมาเพื่อมาจากจับบานปอกไอ้เต่าใบตึกตัวตึกข้างหน้าเฟรกองเบียประมาณว่าไอ้นั่งจมูกปอว่าเทียอะไรประมาณจังนะจังติดเทียบยมลองบังฮานวิทย์นู่นน้องวิทย์โอ้นี่น้องขังกร้อยจังจีตบองนี่คือยมอ้อยเชียงกอดดำล่างว่าจับเบียจังจีรูปเรียงสันต่อมาหายบานยังบังเรียนปีเบียโยเบตเอาตะล่างปีเบียสวายยกปอหนึ่งสวายยกเสวาบอกเบียว่าจังโกกาบอกกายนอบนี้ตีมวยคือตีมวยคือยืนบังตกข้างเลอบางเมียนกายนอบทุ่มข้างเลอได้เก็บหอกเจ้าในข้างเลอนั่งให้ยืนโยกกายนอบตุ่ยนี้ในข้างกร้อมดำใบตัวจังข้างเลอเวสเซนเมาส์ข้างกร้อมนี้ช่างมังเวนี้บ่าตัวจับตัวโยมาปลาโยมาเมย์ตัวตัวหรือว่าเทวีกันนักสั่นในเซนเซนคือยืนอ่านเทวบานบ่านี่จะลิงกายนอบโดยอดปรากใส่บ่าแต่ความตากาบางไฮบางยมนี่คือสำหรับแต่การมือตัวตัวเทบ่าจังเป็นตลาดตำลางรุ่ยหายยังอาจับปอกตัวตัวบานบ่าจับปอกตัวตัวบานจังเทอมัดบานบานวิอาจับปอกตัวตัวบานโดยซากรมหุ่นตัวตัวเซ็งๆต่างอ๋อเงาตามสถานีสายบอกว่าจังกอดดักกายหรือนอบทุ่มมวยดำใบเซนสิญญาลังเตอร์ขังเลือกไก่หนอบขังเลือกจังไปจอยขี้เนียไปจอยไก่หนอบขังเลือกบ่าจังทันนี่ตัวตัวโดยเพียงอันโดยของเมียโดยใจจังนะบางคนครบทันนี่ตัวตัวหรือว่าชิวแต่งอ๋อนั้นก็ตายอย่างเป็นไก่หนอบทุ่มทุ่มอย่างในเตี๋ยบ้านดำใบเซนสิญญาดำใบไปจุนแต่ในต่างอ๋อนั้นตบไก่หนอบขังเลือกไก่หนอบขังเลือกกอดจอยขี้เนียบ่าจอยขี้เนียหายคือกอดทรายมาวิ่งทรายตลอดมาวิ่งมาครบเลือกแผ่นใดบ่ายืนแต่งดองจังหายยังปลาทานนี่ดำใบตัวโยกมาเว้นให้คนเบอร์ตัวจีดิจิทัลดำใบยังอ่านมือบานบานจังโกคาเวียคือจังไอ้ระเบียบเสร็จเวียคือยังเพิ่มมัดเอาไปจอมหมกเหนียบไปยังใหญ่ตื้อขังเลือบแบบบานเมาขังกร้อมเงี้ยตื้อเอาไปเต้าเทียนเต้าเงยเต้าเงี้ยเวียผมรับหน้าดำใบเอาไปจับบานนะจังบอมโอนไอ้ตามด้านตุสนาบ้านทางที่ยมหนึ่งบางไฮติดติดแล้วนี่เชียงก็ได้จับได้จับบ้านยมบางไฮที่เบียบจับสันไอ้บอมโอนได้ก็ติงเต๋อบ้านมันจังออกเสียว่าการเชียงหรือก็จังดังที่เบียบดำลาเบียบดอกไซปัญหาเตะตรงหนึ่งอังไตตัวตัวไอ้นั้นก็ได้เมื่อวิดีโอหนึ่งเต๋อได้จับก็ได้ไอ้ดำลาบ้านไอ้บ้านถูกมันจีกาปะบ่าไอ้มาได้ก่อนทำแบบนี้ได้เพื่อคือก็เพื่อบ้านมารวยเพื่อรวยยิ่งเห็นใหญ่ถ้าเทือกบานแต่ไม่ร้องต่อตะกอดชีเยียมเมียนของมันเมียนไอ้คลาสตะกอดชีเยียมเทือกตามตะกอดหนังหายเทือกบานอันนี้กอดจับไว้ลองดูยังจับก็เมียนเจ้าเมียนไอ้เวียได้นะเมียนเจ้าหน้าเด็ดเท่าจับตรองหน้าเท่ากับไหลหน้าเท่าดักรองไหลหน้ายังจับไอ้เท่าสองตาเวียบ่าก็มรบนี่ยังบัดก็มอยตะกุโจลบัดก็มอยตกโจลธรรมดาที่ยังดัดทางนี่เราขังกราวเตี้ยเลยตัวโบเลยจังนะมาตกไปโจลเวนังปกเวนังฉับใจเองจังตาบาจังเงี้ยมาบองโอนกรอนติงอย่างเขาตลาดครูไหนคือยังจมหนังทลายสิวากรรมเชียงว่าครูนี่เบียปีบากน้องการตลาดได้บองโอนนะเบียอัดสู้ได้กายหนอบางวันเนี่ยอัดได้เพื่อหรือถลอกเพื่อติดตัวนู่นแต่เมียนกาปิดปากน้องกาเพื่อแต่มดองแต่มาสำหรับเชียงในกระพงเพื่อนี่คือกอดจุ่มเลียนอย่างดองโจทารอบชนามไหม
rọp chân nam bật lá nguyễn cứ tha rọp con cường rọp con cài nó tèn đong chẳng liên tông liên to liên chẳng bằng bốn chẳng liên lại chẳng sọp cặp một hàng cấm mà làm bài nhiều xu một cả càng gì chưa nghĩ được chặt thành chém nhưng bên nhà pru những thằng lớn chặt thì cũng muốn dân ta làm này ai ban nhân can việc năng sau này dân ở thôn chẳng thế nhưng tàu cá chúng nuôi chui cầm liền chuyện chương như là chúng đặt tung và đào nó và đào chồng và đào đồng thời miền kiệt mà nghĩa và thì nó khả năng về miền cật miền lệ về miền cật xem là bao nhiêu người sẽ lấy được nhiều con mình chẳng còn bốn người lại chỉ chịu cái này lại lấy cái đó miền hơi miền cật đây tại nó không bị đau nên về mưa sau cũng mang cái này sang camera về chặt giọt ba cơ về chỉ điểm về về chứ đây là về bao nhiêu là làm giải tái miền cật đây cướp cay rồi nó thả ออกคือเอาเป็นจังในทางกลางนี่คือมีสัญญาปรวนอยู่แล้วสัญญาปรวนนี่สมดาวถ้ายังเท่าดักครั้งนั้นมาเลอบ่าสัญญาปรวนนี่ดาวเวทางเลอบ่าดังเช่นนั้นยังปรวนนะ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 ย
này được này với những đại cho những bài mà đọc thả về đó này chẳng được biết phật chặt từ lớn mà mình tích chẳng hay ổ bạc co đại dương xong phải đại dương trâu vô mà tầm là nó cứ nghe nghe tế miền sau lịch đập muối sau lịch đập pi muối hay là bài dương miền bê tông tiệt dương bê tông được tiệt nhiều bê tông dương ai trao một tờ ban bê tông và một tờ ban bê tông muối máu hay miền tập kê so so nó tập kê cho nó buồn có hay là có bao cái ban buồn máu hay dương vô một tờ ban muối máu bạn như được sao lên bảy mua chỗ của bạn đấy và dương ọt miền một tờ bánh nhưng vào sao lên bảy bánh nhá nhưng chặt chặt với thông và chắc là những đặt chờ và này với những đặt bài rồi khác chẳng bài rồi khác bạn và nắng hơi lỡ dương đòi vậy chặt chương đầm lao và những chặt chương với hai nâng đòi vậy rêu phọc và tiết tiết dân đang bằng hàng thì được biểu hiện bóc là dân đom thì tàu hàng lơ sẵn vì của dân ở ai đặt nông tiệc bàn thế được có trong mà lúc trong đam chơi trong mấy cái dân đạp bàn thế và dân đạp bàn được lại nào viên tiếp của bàn đấy mình sầm khăn cũ mình sầm khăn tiếp thế sầm khăn viên mình nấu trong là bô mình nấu trong đam chơi được gọi anh trắng bằng phôn và đã lần đấy có đa đây ở đây thế ôi tàu viên của mọi miền bằng và sau đây vòng cổ nó lỡ dương thơ vì đặc biệt nằm lá sẽ đeo rộp bọc và bây giờ đeo rộp bọc dương trâu miền ấy là và dương trâu miền tù dương mùi đá đầm bay dương mơ xì hòa viên á và hãy dương trâu vô xong phải đẹp tầng ổn hít tớ lại là dương lăng à chỉ lên tầm bố dương trâu mơ ti tăng đây vòng cổ á đặc biệt mơ ti tăng nắng cứ dương mơ cái lại na đây sẽ lá ở miền bắn mình ai đặt trong tia trong đam chơi trong ấy bàn thế dương ai đặt chỉ lên tầm bố được đặt tiếp của bán tài khoản thà của mọi tài cổ bị lờ miền này cổ bị lỡ được bằng thì khăn một cụ phê và bỏ bán cái túi của nó cả mười bàn đây và nếu nhầm thơ video cứ bằng hai bóng ổn là khăn khăn này và chẳng bên tì thuê vì lại trầm trâu quá sẵn là và hãy đạp ban lâu chôn nó bọt nó tì trông nó ấy cứ ban tầng ọ mình men chị ổn bà xã thế ban cổ bằng bón cổ tì cần lại cổ hai trông hỏi cổ bà tê tiền và xem là bà xuyên, xem là bà ấy chẳng là dừng ai đã bán cho ra rồi.
chương chieng còn phơi bọt bằng hai vì việc đều rộp bóc vì việc chụp tập can tụt tua và ta thử chụp dạng mắt cho dạng mắt đầm bay ở việc mở khơi nhọc nòng tụt tua và hay đều bóc dạng mắt hay rộp sẹo và dạng mắt đầm bay ở dạng mở khơi nhọc nòng tụt tua chẳng á còn ổn và chương chieng chặt đam làm lại đó và những can tài khoản bà dương trâu tài do tụt tua nó tới mũi đài và đầm bay dương dương chạy về mở miền lớn và lớn thì màu chỉ mùi đấy nè và những trâu dục lớn màu đấy xong rồi đại dương trâu thứ và những trâu thứ bạc sai tiền bọn cô nát bạc sai cam những trâu miền đấy và đi xong rồi bao nhiêu và đi ca chập chướng thì một bàn ở thứ thọt về thế đây là ca chập chướng cứ nghĩ nghĩ thì bọn cô là chập được đây chập được bị tông tam tam bọn cô vì miền buồn và sân chơi ai dương chạp bởi bàn buồn á chạp bay đi còn là nhóm quỷ đầu để mà chạp chẳng vì ai chẳng cho vì ai chẳng chẳng á và vì nó đua lần hai được cầu nghĩa thành chẳng tư à nếu chi ăn còn thành phơ được việc chọn được tụ tụ chẳng chi ăn chọn được tụ tụ vào cái trâu miền được việc cho lên đấy và bây giờ cho là trâu ở trên nó bị chọn tụ tụ đấy nữa chẳng dừng lại mò lại mà chiên có đọt luôn đấy chị mái và đọt và đọt trồ trắng hay mà hàng tiết những đọt trồ được nông tuột tuột này và xài mà những đại đọt trồ thì nó những đọt trồ tuột tuột trồ tuột tuột này chẳng xài này không có đấy việc xài cái những đọt trồ đồng muối nông rồi đấy thì hàng rồi đấy chị đi mái và rồi đấy chị đi mái và hết lần có hòm lương so đấy cứ rốn every video chẳng dừng miền xài video về tại dừng tại HDMI của bạn, tại audio của bạn, xài audio của bạn và xài audio về phía cho bạn biết tiệm chiên xài HDMI, xài HDMI về cho bạn chiên á. Chẳng dừng bình thường vẫn nắng. Đây là việc thưa các bạn xài, các bạn xài cám. Nhưng bằng hai đấy thì cô bây giờ nó không nên như thằng rồi đấy. Chúng ta đọt đọt muốn xài đang trồn và những phải xài cáp á xài cáp đang trồn chẳng phải dùng thử phương xài này để nhầm ở khoảng 2 thì được việc thử cái này sân viết ta thử thử mạch cả tầm đó xài và mà chiếm đạm tìm mắt và chẳng những cắt mà lộn cắt mà lộn ôm và những cắt mà lộn ôm chẳng á chẳng tìm và cắt mà lộn ôm và chẳng hay lấy những lúa đi so sóng tập rau này off bà có mọi chuột mát chuột lớn hay snow cả đá nó cứ phơn bà hay sai mai về nó dương còn loạn về một cầu nó bà có mọi việc tơ nía bà hay dương miền ba mới ba vía này dương trâu miền các bạn sao đường tài nó bọn phụn trong một bọn phụn tính trâu miền các bạn sao đường màu chỉ mùi đài bà hay dương mua lắm mua hồ đỏ cò về chẳng đi chẳng mua được bản năng mà chẳng mua thôi thì mình chỉ hiến các bạn còn bây giờ thôi hai mua nấu đây chẳng dừng dừng thôi bản năng lấy dừng mười thằng nồng đĩa nồng chẳng họ đòi cho lon nia tì can đi mà can đi hai người đi tàu rồi mười thôi họ đòi cho lon nia tì thì lâu lâu sẽ mặc nên dân ở đây chọn thì cái chẳng á sai máy nó tập rồi chẳng hạn và à bắt đầu rồi đấy bây giờ đặt ở trong cái đàn nó dùng mùi rồi chẳng ở đây tớ kia và tớ kia gọi là gì quá nó bằng bốn ham tớ kia sân giá dùng miền scot hay dùng miền tích của lò này và chẳng dùng phơ song kháng và xài những chẳng và dùng phơ song kháng chẳng được song kháng thời chẳng hay dùng mùi chỗ đóng mùi chỗ đóng được nhầm
Prap video này tăng bị đơm rồi hồ đó chọc rồi hồ đó thưa ai chẳng bọc bàn tay mà đo chẳng bọc bọn bọn chóng chắc cứ bọn người đi đọc nạn tới nhưng mà Prap video việc hay năng chẳng nói đi xe mua chẳng luôn bà này chẳng mua chỗ luôn bà chỗ mua chỗ lấy những đạn kẹt chỗ hàng này kia sâu chẳng nát hay cam bên ấy cứ dân tàu đại chom cả đà thằng lơ một lọ cầu một lọ tay dân đại chom cả đà là bay viên miền lùm nâng và viên miền lùm nâng chẳng tò mỏi dân vô sau lấy đập vi mỏi dân mua và dân mua vía có mỏi tăng pe có mỏi thu pe mua riêng lầm mốm dân ai nghĩa chuyên làm bán và đồ chiên gật mưa nhất dân nghĩa chuyên làm bán và hay mua sau lịch đập đi dân sòng khang với đấy thu mấy ở ai người áo người bàn có mỏi tăng pe có mỏi thu pe và chẳng ấy thì đã một quyền trắng hay ní khoảng một tháng cứ trâu tập viên và mình viên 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 sai nên tới bóng cô nó chỉ yên chẳng nó có thưa ban đấy còn tha còn oi khoảng cầu này miền một lúc rồi còn miền anh chẳng và tỏ mà hay dân chặt đang bạc từ túa mà dân bạc từ túa hay dân trồ mơ thì qua bên nào lại na đầm bay ở dân à sài bàn và chẳng dân bạc từ túa mà sẵn lắm em chẳng nó những việc đọt lên thì tụi nó những bài vô anh đi chụp róm của mọi người đi vô cái bóng chụp róm chẳng những chắp đam và tụi nó và tụi nó hay dừng chơi trôi và chơi trôi tụi tụi sẵn còn toán vẫn được gọi là sau khơi nhưng mà là thay này thì để chẳng ngày nên là những bạn bạn tu tu phần hàng ấy những đạo châu tu tu được thường bạn nên nhiều giỏi những bạn tu tu hiện mắt và những bạn nó và bạn có bị chèn chèn những chết châu lên sân và đầm bay cho chỗ bị phù tu tu với miền run HDMI run audio run VGA run ảnh chẳng nữa chẳng ai prao ban xem mẹ tu tu xem mẹ monitor ấy cứ dùng prao ban từng óc hỏi từ miền port audio input HDMI input hay năng VGA input và cứ prao ban và chẳng đầm bay cho chỗ và về miền port chân port đầu tiên là port HDMI về miền port lịch mui lịch pi audio trong lịch mui lịch pi lịch bay ảnh chẳng tới làm bay ở cho khơi nhau không tụ tụ nếu dân thử vô tay lấy được dân ảnh cho tụ tụ như nó lại này input và input ấy và cho input nó là cái load bên load và lắm nhằm cho mắt trâu rồi mà trâu lấy từ đây cho trâu bây giờ bị trâu nó bị vùng hai cho odd signal rồi còn no signal và no signal chúng ta cho trâu đi đá nhằm xong bị chẹt xem nhé và phê tu tu về đội kia thế, xem nhé tu tu tiền tu tu Sony, tu Samsung, tu LG anh chẳng á là biệt chỗ cứ việc khó kia sai lời tu khác về ai đặt thả source, tu khác về ai đặt thả input, tu khác về đặt rub, tem đó rub tiền, rồi gọi rub đôi, rồi gọi tu khác về đặt rub cái này miền sài nhà pru anh chẳng á, và trong vòng cổ này riêng mơ ban, xem nhé phê tu việc khó kia hay ca chất chốt của việc khó khăn như thế và chẳng đến nhằm chất ban chốt và nắng hói nó lơ tê lê ní và xin nhạc nó lơ tê lê ní không có thể xin nhạc nó lơ tê lê ní cứ nhằm chất info và nhạc tê lê ní và nhằm chất nhạc info kiện để đâm bay mơ xì qua bao việc nhạc và chẳng nhằm chất bì đòn á và viên đang làm tiền này và làm tiền thì máu vì miền frecon vì miền symbolet và vì miền pco id vì miền ảnh trắng các bạn ổn
bạn chẳng dương mơ càng cao nít thì đã thả cầm lăng xin nhau hay nâng quân lập hiệp xin nhau và càng lớn cầm lăng xin nhau với cao sập và cao sập hiệp rồi chẳng cao sập hiệp rồi nâng miền đây thay vì score chỉ mùi nâng thân nê thả hơi và bởi vì ọt score tầng lớn tầng cao mì lăng xôn miền đây thả rồi viên thả mọt đông viên nâng cứ ọt tôn score khả nìa tể hay vì score khả nìa tam bị dạy score khả nìa tam bị dạy xài và xài cạp để dân thương mình nâng cứ dân tao muốn càng lớn nâu nâng thả viên nâng mùa chốt nê viên nâng hay bắt đầu máu của dương trâu mua đó càng trâu nó đông càng cụt đông về bà mua từng sòng kháng tới về lớn sẽ qua về càng lơ nó cao sập và bàn cao sập chẳng hơi về score lại bà sẽ score thì mùi này và score này nhé để sai dương mua và dương mua tới cả toàn score này của dương sẽ gạt đào đá và chẳng dương chặt đam sẽ về để dương chặt đam sẽ về cứ dương mơ từ lơ này sẽ qua này và quân lập hiệp hai nắng cầm lăng xin nhà là bà chỉ thì xét quân lập hiệp xin nhà càng cao nắng vừa mới chạy lăng phía rồi về bà là một thiệt hại phải sập phía rồi phải sập ram phía rồi phải sập bay phía rồi chạy lăng cũng một phật bà lăng cũng một phật ai đầm bay về lăng cũng một phật bán nhưng thằng sợi nó khang thang này đây này bằng vốn bà thang đấy chẳng môn năng sợi dân tàu thương mạnh bà viên miên cầm đặt nghĩa về tùng nghĩa về từ dân cổ đào về từ khẳng lách chiên khẳng thập bồn xâm rạp đi thị vía xâm rạp tham cài ra nọt đi thị ví cứ dương bài từ khẳng lách chiên khẳng thập bồn mà khẳng lách chiên thập bồn mà dương mơ trầy vì sái cứ pi rồi sai sắp tới cái đấy bà cổ đáo cứ pi rồi sai sắp tới cái đấy tại vì ai hù mượn khơi vì ai hù hình tích vì ai lơ hình tích vì ai khoa hình tích bà tam đồng bòn bà đồng bòn ngay được đồng bọn chết được khai công ấy vì ai lùng yên nên tỉnh tỉnh chẳng bọn vốn lẹt lõng và chẳng có đau dớn để chọn bà nó bây giờ ai mơ không pha và nó lơ tu sạp nhưng không pha được cái hào thật trầy vì sai đồng rộng tư nắng dường can nó tu sạp và đôi chiên chẳng dừng đạp đề mỗi một tu sạp tôi lỡ hay dừng lùng nghĩa chuê nhùng nghĩa đam đấu ở lớn không pha nắng lớn lên vì rồi sai sắp được rồi và cô đau dớn tự tư vì rồi sai sắp được rồi chẳng tha dớn có bánh chóng cô đau nắng đai và nói chiên còn đạp chạp đam sẽ và chẳng sợi chẳng dân nghĩa chuyên làm bà được gọt phơi chẳng dân nghĩa tình chuyên tình làm tình chuyên tình làm đó bà là ngày gọt phơi chẳng nghĩa chẳng bà sao nó bị ọt trâu tê bà bây giờ biết dân nghĩa tao bây việt trâu này đủ tuôn đi sẽ qua đấy bên đường lột lăng và bên đường lột lăng kia rồi về đem đòn và đại dương bằng nghĩa ọt ọt khơi này dân cứ mơ thằng tụt tụt mà đã dân nghĩa mà đã và nghĩa này mơ thằng tụt tụt mơ thằng này sẽ sao đó tiền ta bị ọt khơi chẳng dân việt nam ta ọt khơi gì bà việt láng dân ai người việt tịch tập tiền người việt tịch nói dân nghiện chẳng tiền bà chẳng bên đâu ta ọt khơi tiếc dân ai ao việt tịch anh chẳng ngầu chẳng cô đáo vì miền cật việt này bà cật nghĩa sai lời chương để dân chạm đấy bà con và dân chương chạm trống cật nếu vì miền lề vì là nắng vì ai mà đông lề sai sắp tàu hà sập là tàu học sập và chương dân chạm trống mà đông sai pram này nó cứ dân đã lề vì mà đông nắng hay dân nghĩa mất vì nắng trầu vậy gì bà và chẳng dừng nghĩa vô nghĩa nghĩa chẳng còn đây còn là nghĩa nắng dân mình sẽ thằng nghĩa tới cái cô đau dướng tôi muốn sai sắp được pi rồi sai sắp được rồi bà khăn lách chiên thằng tôi buồn bà khăn lách chiên tôi buồn nó còn nghĩa ở đây nghĩa sao nó lấy cho mơ pe được con nghĩa bà nghĩa chẳng bóng phốn chi diêm đá nó mình tha nghĩa tao nghĩa mà bị khơi thế pe là nghĩa bà pe là nghĩa mà chẳng máu pe là việt trâu bà bóng phốn chẳng mơ pe là việt trâu bà bị lang thiệt rồi chẳng bà lang thiệt rồi máu là bị ban bảy sắp thiệt rồi đấy bạn sắp hiểu rồi dân chị em nghĩa tiệt bà đời dân nghĩa không tay trắng vì cho mọi chặt mọi anh trắng á bạn bay bạn pram bà chẳng bị lãng bạn pram một tiếng thấy dân bán bạn bay chẳng hơi bạn bay chẳng hơi dân chọn bán tí chứ dân ai lụi nghĩa thay một tí tiết một tiếng thằng nghĩa sẽ đam rất lãng bạn bay chẳng ngừng dân ai bằng thay không thằng nghĩa sẽ đam một tí tiết bảo vệ thế lẹ một bạn sắp được chặt sắp với như này thấy dân khu hay dân tàu tàu lọp mà bình bà dân tàu lọp mà bình mà rồi bạn bay được khu và thằng nghĩa chơi nhưng sẽ đám ấy ở hai viên nào tập thêm bài bay đang thế sao vì nó miền thói chẳng dừng ai ao miền tịch chẳng ai nghiện tịch tiền và chẳng là biệt thừa là biệt nắng á bằng vốn vì cái dân thừa đợi đầy và chẳng khinh tranh po hết bằng vốn và cái dân tranh po hết bây đây thì qua bên miến cứ tranh po làm nó đây thì qua cái tranh po bỏ chân
chúng bóc nó cứ tập về để dương thôi rồi miền thì quá bóc viên đường miền ô tô và bóc viên đường miền sạp thêm đó viên đường miền sạp hay dương ai update vận thêm đó của bạn đấy thì đã update update đó vì bạn vừa dần thứ mấy vậy cái là nó mua chỉ muốn cứ đầm đầu ở dương search bóc đây là nó phải dương trong bán bóc phí dương ai search bóc bạn search bóc của dương miền làng bóc free mà chỉ muốn này bóc để free free bạn được nhiều bạn chẳng những ai mơ bàn coi bị ca riệp chom hơi chẳng và thay vì mơ bàn chẳng hay dân tục đầy ở chỗ và dân mua lúc cháu mà dân mua hàng thả nó bằng con đi xì và dân trục ấy tu tớ đi thi ví cứ xì và với bạc trăm và bạc trăm bây nhà nặng ngoài bạc trăm để ở lô đó chẳng đi nhà mọi chiên bậc trục là bạc trăm chẳng bây giờ bàn chẳng hơi cứ dân mua về chộp và mua nó dân thân nòm đại đấy nè bọn con mua thân nòm đại tinh đòn mọi viên nghiện viên cơ khăn bê vì ai phọt đại mình và chẳng dân mua to về chộp mất viên sao lịch đắp nâng lịch đắp bì đi mua về chộp rồi ông lọc với cháu lên lên cháy hay dân ai mười bà này mà chẳng vị thí vì mình là chạp chướng mình chẳng hỏi dân rô tì tăng để dân trọng lợn sẵn nó tì tăng nó để dân trọng chạp vì chọn từ đại bang tàu mông pi rồi sai sập từ gầy nắng miền bằng miền ấy ọt và vì một nắng một tháng nó miền là kiểu phù phê chữ ọt phù tích tôi mà này đấy là phù phê phù phê nó mất cái bằng đại là người ai bằng đại phù hái thì nó chật phê và nó phù tay nó chung ái gọi đại đại và nó toa là phê cứ việc được bằng một cái nọ chẳng á bằng vốn nó có mở khơi này hay miền cro bị lỡ gọi cả đại và cro tích tôi bàn bằng tích tôi có bàn này vì nghe tây bàn nghe đã bán sơ tập công ty cái này chẳng bảo đã đá mình men chỉ ba nhà hà thế cứ ai chỉ ba nhà hà để dân sẽ được khoa cái này đã khoa cái này khoa cái chạy cái tên không ca sẽ chẳng bằng vốn vì ở tòa tì tăng tê bị pro ở dân hiện thì vậy tha sơ để cao sập kia rồi để dân ai trong làng bán và mình men tì tăng để bằng chờ ấn tê tì tăng để bằng tích ủng thuật và chẳng ngồi tầm môn bóng phố tầm lãng cứ bóng phố ai mưa rô tì tăng nào để tình ồn viên mình bắn tập bản năng bán đấy cô đáo cứ xâm rạp đi thi ví tư khẳng lách chiên kháng bổn và mốm bi rồi xài sắp từ kể người thiên vía xài sắp từ học sắp từ kể và nắng mồm người vía người ảo nè thầy ạ xài lời chương này dân chạp đại thầy dân chạp cây những đấy được gọt chạp cái chỗ tròn được gọt và dân chạp yên chạp ấy vì ai người ngài tam năng tiên đó mà hồn là cứ dân chốc chơi dân phương hơi thấy còn bà bong phôn phơ hai chắc dân còn là ốp sai cho từ tu từ ti tăng từ tu để bong phôn tục tất hai dân đào về chỗ tam năng những thứ ok à và giờ đông vậy từ mình để dân mưa bà nói chắc là video đã ốp nhằm năng bằng hai gì được biết chút chút là đọc sai pa nhà p để viêm miên pa nhà từ thôi chẳng mạch và rùa p nick còn là từ lạng thế nào pa nhà trả ơn hay tìm vì tiếc cứ đông sử dị chắc chắc và đông sử dị chắc chắc cứ dân mình thua được biệt năng tế cứ trâu ad free con rồi gọi anh chẳng á và bọn bọn chẳng chè rồi có bà bạc nông ca thua ấy à chạp xua được không anh xua bàn á bọn bọn và bình liên bà nhà hà chả ơn chẳng ai tệ tương xua bàn hay vì tàu bà tòa tiếp nhầm được thua bà nhà hà năng thua được biệt đầm lao ông cài rồi nó chỉ chả ơn tiếp đối chỉ Sky One TV đây và Sky One TV năng đắt sai bao nhiêu ha và sự nghiệp cái nóp Sky One TV cứ từ đào web xem và xem thì năng mùi tiền á bằng vốn và trong học quân xong rồi bằng vốn thôi chụp giấy và sau này mình kiểm ngon lấy ai comment xuống bàn và khác nhau một cái gì năng chạy đồng lệnh và